Ырӑ кун сире, ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Ырӑ кун. Паян сирӗн уяв кунӗ. Мӗнле тӗллевпе ӗмӗтленетӗр? Пурнӑҫсем хальхи вӑхӑтра йӑлтах хамӑр саманаран килет. Самани кунта. Ырри те пур, начарри те пур. Мӗнле май килӗ ӗнтӗ ҫав саманана тӗрӗс ҫулпа малалла уттармашкӑн. Самана тенӗрен кун передачи ярӑмпе Самана тӗпелӗнче ярӑмпа тухса каять ҫак. Мӗншӗн тесессӗн Олег Самана текен автора эпир питӗ лайӑх пӗлетпӗр, ӑна хисеплетпӗр. Унтан та килет самана пахалӑхӗ. Пирӗнтен те кашни ҫынран килет самана пахалӑхӗ. Поэтӑн та, кино ӳкерекен режиссерсен те, актерсен те, художниксен те ҫав самана пахалӑхӗшӗн лайӑх пултӑр тесе ӗҫлемелле, ӗҫлемелле. Юрий Семенович саламлать. Юрий Семенович вӑл пирӗн пӗрремӗш номерлӗ поэт. Чӑннипех те ҫавӑн пек. Саламлатӑп тепӗр хутчен Юрий Семенович. Тархасшӑн нумай-нумай ҫул пурӑнӑр, ыттине каярах калатпӑр. Тӑрӑшатпӑр. Ну, сывлӑхсем паянхи кун ӗмӗтсем пирки те. Сывлӑхсем ӗнтӗ паянхи кун ҫав тери улӑп тесе мухтанма йывӑртарах, анчах та пурӑнатпӑр, поэзире ӗҫлетпӗр, вулакансемпе тӗл пулатпӑр. Ҫакна Да, малалла тапӑҫланмалла пурпӗрех. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тӑрӑшатпӑр. Ҫӗнӗ япаласем ҫырӑнаҫҫӗ пӗчӗккӗн. Поэмӑсем те, юрӑсем те, сӑвӑсем те, балладӑсем те, ытти жанрпа ҫырнӑ япаласем те. Ӗҫлетпӗр. Раиса Васильевна Воробьева. Раиса Васильевна питӗ Савнерпи ятлӑ вӑл. Ун литература псевдонимӗ пур. Раиса Савнерби. Виҫӗ звукран тӑрать. Юрий Семенович вӑл чылай поэт-писателе псевдоним тупса панӑ. Юрий Семенович, мана ҫеҫ тупса параймарӑн-ха. Сав тесе, тесе каланӑ эп ӑна хушу наклоненинчи глагол вӑл. Сав сементерех тени пулнӑ. Сав сементерех. Юрий Семенович, эпӗ ӗнтӗ мӗн чухлӗ пурӑна. Саваппӑр, саваппӑр, Юрий Семенович, саваппӑр. Сире саламлаҫҫӗ прямо фойере сцена ҫине тухма та ӗлкӗреймерӗмӗр. Саламӗсем кунтах ҫывхараҫ. Акӑ, мӗн чухлӗ чӑваш ҫыннисем сире... Юрий Семенович, салам. Салам. Ун тумаллисем унта. Ку вара кӗпе вылӗ. Хӑй килеймест. Ахаҫа. Хӑй килеймест, килеймест. Ҫавӑнпа задание Унта ялта пухӑнмалли вырӑнӗ пур ясно, унта. Ҫавӑнта дежурный пур. Ӑнлантӑм. Олег Александрович, Раиса Максимовна унта. Сабибиру хоп-хура. Хуп-хура ҫӳҫлӗ. Ну, ачалӑхра Сарпике пулнӑ ӗнтӗ. Ӑна каланӑ Сарпике тесе. Ӑна кам тупса панӑ-ши ҫав псевдонимне? Хӑй илнӗ вӑл. Хӑй? Хӑй. Пурнӑҫ вӑл, вӑл пурнӑҫ вӑл. Илпек Микулайӗ тупса панӑ. Эльбие. Эльбие. Илпек Микулайӗ. Эльбие. Мӗнле ят илем-ши тесе шутласа ларап тет вӑл калать. А сен ял патӗнче мӗнле кӳлӗ пур, мӗнле шыв? Пирӗн патра Эль кӳлли пур. Апла пулсан эс Эльпи тесе калать тет пире. Эп вара Мишшине ҫавӑн пек тупса Ҫав патӑм. хушаматпа вара вӑл ҫӗр ҫул пурӑнчӗ. Ҫӗриккӗ. Ага. Урӑх пӗр писателе ҫавӑнта ҫитмен. Эсир вара мана та псевдоним тупса парӑр та эп ҫӗралли ҫул пурӑнап вара. Тупатӑп. Давайте. Виҫ кун паратни вӑхӑт? Паратӑп. Пара. Карина питӗ илемлӗ хӗрача эсӗ. Миҫемӗш класра вӗренен эс? Пилӗкмӗш? Матур. Чӑвашла пӗлет. Чӑвашла пӗлет. Вот, Ак вот, пӗлет вот. хитре. Юрий Семенович Вара паян, калаҫать чӑвашла. паян мӗнле сӑвӑ вуласа паран? Чӑваш чӗлхи. Чӑваш Ен? Чӑваш чӗлхи. А, чӑваш чӗлхи. Ага, питӗ лайӑх. Хатӗрленер-ха Вара пӗртак Любовь Константиновна, ҫакӑнта вӗҫӗнче сана валли вырӑн пулсан та Юптарура сӑмахран пӗр йӗркинче виҫ сӑмахӗнче, тепӗр йӗркинче ҫич сӑмах, юптарусенче. Юрӑ ҫырнӑ чухне унта хӑйӗн саккунӗсем, хӑйӗн йӗркисем хушса юрламалли кирлӗ пулать тепӗр чухне унта вара. Ӑна питӗ юратаҫҫӗ композиторсем хушса юрламалли кӗрсе ямашкӑн. Хушса юрламалли пулсассӑн юрра теҫҫӗ, юрлама лайӑх теҫҫӗ. Хӑйӗн тӗп шухӑшне вӑл аталантарса пырать малалла ҫав йӗрпеле теҫҫӗ. Уйрӑмлӑхсем пур. Кашни поэтӑн муза текенни пур. Сирӗн пур-и ҫавӑн пекки? Муза манӑн пур. Вӑл поэзи хӑй. А 80 ҫул арҫыншӑн нумай-и, сахал-и? Чӑваш халӑх поэчӗ сакӑрвуннӑра хӑйне мӗнле туять? Йывӑр каламашкӑн, анчах та сакӑрвунна ҫитнӗ поэтсем пирӗн ҫав тери нумаях мар. Енчен те мана ҫут ҫанталӑкӑмӑр ҫӳлте аттемӗр тесен те пысӑк пулмӗ. 80 ҫул пурӑнма ҫапла хавхалантарчӗ пулсассӑн, вӑй пачӗ пулсассӑн, ирӗк пачӗ пулсассӑн, апла пулсан ман пурӑнас пулать, ман ҫырас пулать, ман шухӑшлас пулать, мӗнле пурӑнмаллине те, мӗнле кӑтаранччен тунӑ ӗҫсене малалла аталантармаллине те шухӑшлас пулать. Ҫав вара эпӗ ҫавна тӗрӗс ӑнлансассӑн, ҫавӑн хам мӗнле ӑнланнине пурнӑҫа кӗртме пултарасассӑн хам шухӑшсене, хам ӗмӗтсене вара темӗнтер ӗмӗчӗ тулнӑ та шутлама. Халь ӗҫлетӗр. Халӗ ҫыратӑп ҫӗнӗ поэма. Ятне каламастӑп, мӗншӗн тесессӗн ятне каласа, хам ҫыракан поэма ятне пӗррехинче вӑхӑтсӑр каласа, ҫынсене каласа, халӑх умӗнче каласа, хамӑн ӗҫе ҫавна вӗҫлеймерӗм. Пӗлтерме юрамасть. Вӑл вӑрттӑнлӑх, ҫав вӑрттӑнлӑха ӑш-чикре, чунра, чӗрере тытас пулать. Вӑрттӑн кашни кун пӗчӗккӗн аталантарса, йӗрке ҫумне йӗрке хушса. Ҫавӑн чухне тин хамӑн ӗҫе вӗҫне ҫитерме пултаратӑп. Вы находите сейчас для себя? Что вас вдохновляет? Все темы подсказывает наша жизнь, наша реальность. Сегодня чем мы занимаемся, чего мы хотим, к чему мы идем, чего мы добиваемся, вот это главная тема жизни любого поэта, в том числе и Юрия Семендера. А скажите, первое стихотворение помните? Первое стихотворение, конечно, я пишу на чувашском языке. Стихотворение это помню на чувашском языке. Когда это было? Перевода нету этого стихотворения на русский язык, потому что это первое стихотворение, первое стихотворение. Редко очень бывает, как вечное классическое стихотворение. Это первая проба пера. Я зависим от поэзии, я подчиняюсь поэзии, я думаю о поэзии, я люблю поэзию, сама поэзия. Каждый день пишете? Каждый день. Заставляете или от души это идет? Каждый день пишу, обязательно пишу. Если одно удачное четверостишье в течение дня напишу, это для меня счастье. А с какой целью, какие цели ставите перед собой? 80 лет – это время для итогов, подведения итогов. Задача у любого поэта писать, описывать современную сегодняшнюю жизнь. И вот эту реальность я стараюсь показывать в своих стихотворных произведениях, в стихах, балладах, баснях иногда, четверостишьях и поэмах. Спасибо. С праздником. Вӑрман хӗрринче юман каш-кашлать, юман айӗнче йӗкеле ташлать. Йӗкеле тутлать тымар ярасшӑн, тымар ярасшӑн, шӑтса тухасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Уйра юр каять, шыва ҫаврӑнать, Пӗри таврӑнать йышне хушасшӑн, йышне хушасшӑн, йӑхне тӑсасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Ҫурхи улӑхра чечек ҫурӑлать, чечек чечеке савса пуҫ таять, савса пуҫ таять пӗрле пуласшӑн, этем тӗнчине хитре тӑвасшӑн. Эпир, чӑвашсем, чӑваш пуласшӑн. Юман айӗнче йӗкеле ташлать. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ туссем. Эпир паянхи курава Юрий Сементерӗн хӑй ҫырнӑ сӑввипе хӑй вуланӑ сӑвӑпа пуҫларӑмӑр. Тепӗр хут тӑвӑллӑн алӑ ҫупса Юрий Семеновича тав тӑватпӑр. Пуҫ таятӑп пурне Кӑҫалхи ҫул Юрий Семенович пирӗн 80 ҫул тултарчӗ. Вӑл Кӑрлач уйӑн уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Красноармейски районӗнчи Танӑш. Танӑш ялӗнче ҫуралнӑ. Питӗ чаплӑ ял. Танӑш Питӗ чаплӑ ял. Чаплӑ ял ниҫта та ҫук. Салам. Кайран мероприяти вӗҫӗнче Юрий Семенович ялӗпе те, хӑйӗн пурнӑҫӗпе те хамӑрӑн экспозицинче паллаштарма кӑмӑл турӗ. Ҫапла ведь? Тӗрӗс, тӗрӗс. Юрий Ҫакӑнта пирӗн ялпала ҫыхӑннӑ документсем те, сӑн ӳкерчӗксем те пур. Паллашатпӑр ҫавсемпеле. Кӑҫалхи ҫул ӗнтӗ пире Юрий Семенович питӗ нумай хӑй усӑ курнӑ япалисемпе, тӗрлӗ докуменчӗсемпе, ал ҫырӑвӗсемпе, хӑй усӑ курнӑ сӗтел-пуканӗпе, пичет машинкипе хамӑрӑн литература музейне парнелесе пирӗн фондсене пуянлатрӗ. Каласа хӑварас килет, халӗ пирӗн Чӑваш наци музейӗн фондӗнче ҫӗре яхӑн музей предмечӗ. Вӗсем пурте Юрий Сементерӗн пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ материалсем. Эпир ҫак япаласене пурне те хамӑрӑн куравсенче усӑ курӑпӑр, тӗрлӗ куравсем, юбилей каҫӗсем ирттернӗ чухне. Татах пыратпӑр, татах пыратпӑр, Ирина Паллах, халь эпир тӗрлӗ документсене пӑхатпӑр-ха пӗрле, тӗрлӗ ал ҫырӑвӗсене. Пирӗн паянхи куравра та тӗрлӗ евӗрлӗ документсем, ал ҫырусем нумай. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн фондсем пуянланасса шанатпӑр. Юрий Сементер пулӑшнипе тӗрлӗ материалсем татах пирӗн пата килӗҫ-ха. Пуҫтаратпӑр, кунта илсе килетпӗр. Музее пуянлататпӑр. Ҫапла пуянлататпӑр. Ӗнтӗ пирӗн Ирина Вячеславовна пирӗн хутсем сӑранлартӑр ҫакӑнта. Мӗншӗн тесен пирӗн фондсем пуянлансан та пуянлансан ӗнтӗ пирӗн тӗрлӗ енлӗ ҫыравҫӑсен пурнӑҫне ҫутатса парас килет. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек пултаруллӑ та пире пулӑшакан ҫыравҫӑсем пулни пире, паллах, савӑнтарать. Тавах сире, Юрий Семенович. Паянхи Паянхи курава уҫма ӗнтӗ Юрий Сементерӗн тус-юлташӗсем, ӗҫтешӗсем, ентешӗсем Красноармейски районӗнчен те килсе ҫитрӗҫ. Малтанах ӗнтӗ эпир Красноармейскин ентешӗн ентешлӗхӗнчен Трак ен ентешлӗх пуҫлӑхне Львов Алексей Николаевича сӑмах парасшӑн. Юрий Сементер вӑл Красноармейски районӗн хисеплӗ гражданинӗ, ентешлӗхре чи пӗрремӗш каласа хӑвармалла пулин те пӗрремӗш ентешлӗх пуҫланнӑ вӑхӑтра пуҫласа яракансен чен пӗри 1990 ҫулта. Тархасшӑн Алексей Николаевич. Чӑнах та, хаклӑран та хаклӑ хисеплӗ Юрий Семенович. Хисеплӗ юлташсем, хӑнасем, паян чӑнах та эпир питӗ пысӑк ӗҫ тума пуҫтарӑннӑ. Мӗншӗн тесен эсир пурте пӗлетӗр, хисеплӗрен те хисеплӗ чӑн-чӑн чӑваш халӑх поэчӗ, пирӗн юратнӑ Юрий Семенович нумаях пулмасть юбилей хӑйне кӗтсе илчӗ ӗнтӗ. Халь малалла ҫак юбилей мероприятисем малалла тӑсса пыратпӑр ӗнтӗ. Юрий Семенович чӑнах та каларӗҫ маларах пирӗн ентеш, пирӗн Красноармейски районӗнче ҫуралнӑ Танӑш ялӗнче. Ҫавӑн пекех вӑл пирӗн Красноармейски район хисеплӗ гражданинӗ, ентешлӗхӗн хисеплӗ гражданинӗ, хисеплӗ членӗ те пӗрне. Вӗсем 30 ҫул каялла пуҫтарӑнса паллӑ ҫынсем вӑл вӑхӑтра ӗнтӗ самый пӗрремӗш ентешлӗх республикӑра йӗркелесе янӑ. Эп мӗн каласшӑн, Юрий Семенович пирӗн районшӑн ҫеҫ мар ӗнтӗ паллӑ ҫын. Вӑл пӗтӗм республикӑшӑн, тӗнчешӗн паллӑ ҫын тетпӗр. Чӑвашлӑхшӑн. Мӗншӗн тесен пӗтӗм ӗҫне чӑвашлӑхшӑн туса пырать, чӑваш чӗлхишӗн. Ун пекки республикӑра ҫук тетпӗр ӗнтӗ. Тӗрӗсрех каласан. Ҫавӑнпа та эпир ӑмсанатпӑр ӑна, савӑнатпӑр. Хамӑр районшӑн ҫеҫ мар, пӗтӗм республикӑшӑн савӑнатпӑр. Юрий Семенович, калакансем татах нумай пулӗҫ, ҫавӑнпа та эпӗ кӗскен кӑна сире тепӗр хут ӑнӑҫу сунасшӑн, ӗҫре те, пурнӑҫра та сывлӑх сунасшӑн, чылай ҫул пурӑнма, пӗрле ӗҫлеме сире ҫавӑн пек вӑй-хӑват малашне те пултӑр тетпӗр. Ентешрен тав сӑмахӗ каласа медальсем панӑ сире. Кун пек кубок, спортивный кубок малашне те вӑй-хал пултӑр тесе ҫакӑн пек парнелетпӗр. Илемлӗ. Мӑшӑрпа пӗрле ҫакӑн пек тата ӑнӑҫлӑ ӗҫсем тума тата паратпӑр. Чикрӗм. Тав сире. Музей валли экспонатсем Камӑн маски-ши? Ҫакӑнта камӑн маски-ши? Это лишнее. Халь ӗнтӗ поэтсемпе писательсене сӑмах парас килет. Чӑваш Республикин профессиллӗ писательсен союзӗн ертӳҫи Лидия Ивановна Филиппова тата Тата Раиса Воробьева, Михаил Арамиши, пурте тухрӑр кунта, Николай Тувалкин. Кама каламарӑм-ха? Ну, пирӗн союзрисене чӗнеп ӗнтӗ хальлӗхе. Ҫыравҫӑсем тата пур. Так, пурте килтӗр кайрана. Хаклӑ Юрий Семенович. Итлетӗп, Пресс сирӗн мӗнле юрататпӑр эпир сире. Чӑннипех те ҫавӑн пек. Хаклӑ Юрий Семенович, хӑнасем, ӗҫтешсем, йыхрав тунисем ҫавна каласшӑн. Сементер ҫулталӑкӗ пуҫланчӗ кӑна. Январьтен пуҫларӑмӑр. Март уйӑхӗнче Юрий Семенович мартӑн пиллӗкмӗшӗнче Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Ҫамрӑксен театрӗнче 16 сехетре Культура министерстви ирӗк панипе Юрий Сементерӗн пултарулӑх каҫӗ иртет. Кунти халӑха тӳрех йыхравласа хӑваратпӑр. Пӗлтеретпӗр-ха тата. Хальлӗхе ҫакӑн пек. Юрий Семенович, пӗр интервьюра эсӗр мана вунҫиччӗмӗш ҫулта каланӑччӗ. Вот ҫав литература, ҫыравҫӑ ӑсталӑхӗ вӑл вӗҫӗмсӗр, вӗҫӗмсӗр терӗр эсӗ. Пӗр сӑмахпа та мар, вӗҫӗмсӗр, вӗҫӗмсӗр терӗр. Аха вӗт-ха. Вара каларӑр, Тем чухлӗ ӗҫлесен те, тем пек ҫырсан та, тем пек чаплӑ паллӑ пулсан та ҫав картлашка тӑрринче, ӑсталӑх картлашки тӑррине ҫитрӗм-ха тесе калаймастӑр. Ну, паян калама пултаратӑр-и? Паян та калама пултараймастӑп, мӗншӗн тесен вӑл картлашка вӗҫӗмсӗр хӑпарнӑҫем тата ҫӳлелле пӑхас килет. Тепӗр картлашка ҫук-ши унта тесе. Ҫак пек сӑпайлӑ вӑл пирӗн Юрий Сементер, чӑваш халӑх поэчӗ. Юрий Сементер, яланах калатӑп, вӑл пирӗн пӗрремӗш номерлӗ поэт. Поэзире чи пӗлтерӗшлӗ, чи ҫӳллӗ шайри, чи ҫӳллӗ картлашкара тӑракан поэт. Куна никам та хирӗҫлемест. Ҫавӑнпа, Юрий Семенович, паян сире, паллах, чылай ӑшӑ сӑмахсем калӗҫ, ытлашши те калӗҫ, тен, тен, тен ҫителӗксӗр те калӗҫ. Ҫавах та, Юрий Семенович, эсӗр пире яланах кирлӗ пулнӑ, яланах кирлӗ пулӑр, кирлӗ пулаттӑр та тесе ҫирӗплетсех калатӑп. Мӗншӗн тесен ӗнер кӑна пирӗн Ӗлкӗретӗр, ӗлкӗретӗр. Ӗнер анчах пирӗн правлени ларӑвӗ пулчӗ. Вара эпир ӗнтӗ март уйӑхӗнче сирӗн пултарулӑх каҫне ирттерсе ярсан Юрий Сементере ӑсталӑх урокӗ ирттерме, ятарлӑ доклад ирттерме ыйтас терӗмӗр ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе. Мӗншӗн тесен ку вӑл пирӗн пырать семинарсем ирттересси. Ну, Сементертен ытла поэзи ҫинчен никам та каласа параймасть, никам та вӗрентеймест мӗн вӑл композици, мӗн вӑл сюжет. Ҫавӑнпа ах, тем чухлӗ нумай калас килет сирӗн ҫинчен, Юрий Семенович, ыттисем те калаҫҫӗ. Но пирӗн ӗнтӗ кунта Светлана Гордеева, вӑл правленире вырӑс авторӗсен секцине ертсе пырать. Вара вӑл ятарласа, сире халалласа сӑвӑ ҫырчӗ. Светлана, ӑҫта эс? Сейчас килет, пока. Чӗнчӗҫ мана, чӗнчӗҫ. Пока Михаил Ан чирлӗр те. Сирӗн сывлӑха ҫирӗплетме. Кӑмаша пыл хурчӗсем тӑрӑшса пуҫтарчӗҫ. Кӑмаша. Совет Союзӗн музей ертӳҫи. Да, да, да. Совет Союз музейӗн ертӳҫи. Ҫакна ҫӗнӗ пӗр пурнӑҫ хӑнана. Эсир чечекпе тӑрӑр пулни илсе лартап. Пакетне илсе килӗр. Все, пора. Будем чем? Что Мы тут стихотворение написали. Спроси прохожего любого, что в Шубашкаре повстречал. Ведь нет ни одного такого, кто Семендера бы не знал. За океаном, за морями на 30 разных языков перевели его, как знамя теперь слова его стихов. И на чувашском зазвучало поэтов слово разных стран. Для нас он перевел немало поэм, сонетов, эпиграмм. Присягу, так назывался первый сборник стихотворений, присягу дал в 70-х, поэзией служить готов. И не один уже десяток издал он сборников стихов. Так пусть она всегда сияет, звезда поэта Семендер. Его все любят, уважают, а для поэтов он пример. Для Он нас, для нас всегда пример наш любимый Семендер. Калӑр паракан. Раиса Васильевна. Пожалуйста, калам-ха. Сире комиссар Валерий Петрович журналистсен ячӗпе питӗ пысӑк салам калама хушрӗ. Телей ӑнӑҫу. Хам енчен калас пулсан, эпир Юрий Семеновичпа чылай ҫӗрте пулса куртӑмӑр. Ҫӗпӗрте те, кӑнтӑрӗнче те унпа ҫӳреме яланах питӗ кӑмӑллӑччӗ. Тутара катпӑр, пирӗн Муса, Ренат Харец кӗтсе илет. Пушкӑрта катпӑр, Муса Грим кӗтсе илетчӗ. Он пӗтӗм ҫӗрте туссемччӗ. Поэзине юратакан туссем. Ҫак юрсеменче пула вара вӗсем те питӗ чӑваш ҫӗршывӗнче питӗ ӑшӑ сӑмахсем калатчӗҫ. Чӑваш сӑввисене вӗсем хӑйсен чӗлхипе куҫаратчӗҫ. Ҫавӑнпа та пирӗн юрсене шӑл ҫав тери пысӑк ӗҫ туса пынӑ. Ӑна ахальтен каламаҫҫӗ, вӑл поэтсен елчи тесе. Малашне ҫав пултӑр. Кӑна вара Валерий Петрович сире кунта юрсене вӑл поэт анчах мар, прозаик анчах мар, вӑл журналист та. Кунта ун ҫине питӗ 31 ҫул та тӑватӑ уйӑх Ялав журнала, журнала редакциленӗ кӑларнӑ-ха вӗт-ха. Давайте, Раиса Хисепрен те хисеплӗ, юратнӑран та юратнӑ Юрий Семенович. Эпӗ те сире ҫавра ҫулпа чун-чӗререн саламлатӑп. Малашне те пултарулӑх ҫулӗ сирӗн тухӑҫлӑ, анлӑ та такӑр пултӑр. Кӗскен кӑна. Эп сунатӑп вӑрӑм ҫул, сывлӑх пултӑр, сирӗн мул. Парнелетӗп кӗнеке, чыс туса менелнике. Тепӗр хутчен аса илтеретӗп, мартӑн пиллӗкмӗшӗнче Ҫамрӑксен театрӗнче тӑватӑ сехетре каҫхине тӗл пулатпӑр Сементер каҫӗнче. Пурте пырса курӑр. Тавтапуҫ. Халӗ Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе пирӗн делегаци ушкӑн тархасшӑн сире Архипова Вера Севастьяновна, Геронтий Лукьянович Никифоров тата камсем та сирӗн? Арамисе Михаил Николаевич. Хисепӗм те чысӑм ҫиттӗр сире, Юрий Семенович. Эпир Чӑваш наци конгресӗнчен Николай Федорович Угасловран хӗрӳллӗ салам илсе килтӗмӗр. Саламӗ пушӑ мар. Саламӗнче, каламаллинче, ак ҫак хисеп хучӗнче ҫапла калама ыйтрӗ вӑл. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн хушӑвӗпе Юрий Семенович Сементере чӑваш халӑх поэтне, чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшӗпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн Чӑваш наци конгресӗн Хисеп грамотипе чысланӑ. Чӑваш наци конгресс президенчӗ Николай Федорович Угаслов. Алӑ тытсах саламлама ыйтрӗ, хӑй килеймерӗ, каҫару ыйтать, анчах хутне пама сире хушрӗ. Алла, пирӗнпе пӗрле тепӗр пике, пикене те сӑмах. Пике Ман чи малтанах ҫак литература музейӗнче ӗҫлекен ӗҫтешсене питӗ тав сӑмаххи калас килет. Уйрӑмах ун пултаруллӑ ертӳҫине Ирина Вячеславовна, вӑл пирӗн Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн пайташӗ те. Ҫакӑнта мӗнле хӑтлӑ ҫуртра килсессӗн пире пӗрмаях ҫакӑнта вӗсем лайӑх сӑпайпа кӗтсе илеҫҫӗ. Чӑнах та питӗ пуян экспозицисем йӗркелеҫҫӗ. Паян куратпӑр ӗнтӗ, паллах, пирӗн паллӑ чаплӑ ҫыравҫӑн, поэтӑмӑр, юратнӑ поэтӑмӑр Юрий Семенович Сементерӗн. Юрий Сементерӗм, юлташӑмӑр, хисеплӗ тусӑмӑр, юратнӑ ҫыннӑмӑр, эсир чӑн-чӑн чӑваш ывӑлӗ. Пӑхатӑп та чухне эп Трак енче ҫуралса ӳснӗ ывӑл. Унта эпир чӑнах та ӗнтӗ эсире таҫта та пӗлеҫҫӗ, Чӑваш енче те, Чӑваш тулашӗнче те, Раҫҫей шайӗпе те. Паян халь эп кӗрсе пӑхрӑм вулавӑшра ӗҫленӗ май. Унта вӗт-ха пирӗн нумай боецсемпе ҫыраҫӑсем пӗрле Валина. Аха. Мӗн чухлӗ кӗнеке, мӗн чухлӗ вун-вун хайлав, мӗн чухлӗ сӑвӑ, юрӑ пӗтӗмпех хайланисем те. Сирӗн ҫинчен ҫырнӑ паха материалсем. Чӑнах та эпир сирӗнпе питӗ-питӗ савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек сирӗн малалла та кӗвӗлемелле пултӑр, сӑвӑламалла пултӑр, ҫырӑнтӑр. Сирӗн кашни сӑвви мӗншӗн тесен чӑвашӑн чӗрине кӗрет. Тавах сире. Тогда пусть Вера Юрӑсем пур кунта сирӗнмен те сӑвӑсем. Питӗ пысӑк тав. Так, халь Полина Алексеева. Наци библиотеки, Чӑваш кӗнеке центрӗ ӗҫченӗ. Вӗсен ӗҫченӗ хӗрӗсенчен салам илсе килтӗм сире валли. Пурте килеймерӗҫ. Сире Наци библиотекине пулӑшма ялан хатӗр пулнӑшӑн питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн. Эсир яланах пӗрремӗш пулӑшу пекех пире яланах пулӑшса пыратӑр. Сире хамӑр библиотека кӑларнӑ ҫулталӑк кӗнекипе чӑваш литературоведени тата критика указателӗсене Салам сӑмахӗсем. Пысӑк тав. Саламлатпӑр тепре. Пирӗн паян шкул ачисем те сӑвӑ вуласшӑн, учительсем те сӑмах каласшӑн. Ҫӗнӗ Шупашкарти вунсаккӑрмӗш лицей ачисем Юрий Сементерӗн сӑввисене хатӗрлесе килнӗ. Вӗсен вӗрентекенӗ Алевтина Такина. Тархасшӑн сӑмах. Сивве ҫӗн кун чарса уҫсан, умра йӑл кулнӑҫем, кашни ҫынна куҫран пӑхса савса панӑҫем. Сире, туссем, тӑванӑмсем, телей сунатӑп. Сире, туссем, тӑванӑмсем, телей ыр кун сунатӑп. Хисеплӗ Юрий Семенович Сементер. Эпир Юрий Семенович Сементерпе 5 ҫул туслӑ. Эпир 71 ҫулхи юбилейне хамӑр Ҫӗн Шупашкарта Вунсак лицейре уявланӑччӗ. Кӑҫал та пирӗн планра ҫак сакӑрмӗш ҫулхи юбилее планламалла, уявламаллаччӗ, анчах та чир-чӗре пула эпир вот тӗл пулаймарӑмӑр. Вот питӗ хавас Юрий Семенович сирӗнпе тӗл пулма. Сире мӗн сывлӑх? Только сывлӑх сунма пултаратпӑр. Сире чи кирли вӑл ҫирӗп сывлӑх. Эпир хамӑр хулара та, эпӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулин чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсен ертӳҫи пулнӑ май Юрий Семенович Сементере халалласа сӑвӑ вулакансен конкурсне ирттертӗмӗр. Ҫак конкурса хутшӑннӑ икӗ ачана эпир паян ҫакӑнта ҫак пысӑк уява илсе килтӗмӗр. Ҫапла пуҫ сире. Юрий Семенович Сементерпе Алевтина Александровна каларӗ, эпир нумай ҫул хушши тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Юрий Семенович пире мухтанмалли те пур пирӗн, вунсаккӑрмӗш лицей гимнне ҫырса пачӗ. Тавтапуҫ сире. Ҫак гимнӑн пӗр куплетне вуласа пама тархасшӑн юратчӗ. Ҫуркунне лартса та шӑварса, юратса ӳстернӗ чечексем хамӑрах лицей ҫине пӑхса халь сапаҫҫӗ ытарайми хӗлхем. Хулан хитре керменӗ сунать тулли телей. Пире ӑс пиллекенӗ вунсаккӑрмӗш лицей, малашлӑх кӳрекенӗ вунсаккӑрмӗш лицей. Тавтапуҫ Юрий Ырӑ кун пултӑр! Эпӗ Денис Орлов, вунсаккӑрмӗш лицей, виҫҫӗмӗш В класс. Юрий Сементер, пирӗн хула. Сад пахчи пек ларать хуламӑр, ӑна курсан епле мухтамӑр, кӑтра хумсем выляҫҫӗ, пире телей сунаҫҫӗ. Юратнӑ ҫӗнӗ Шупашкар, хӑнасене кӗтсе илетпӗр, уяв кӗрекине чӗнетпӗр. Сан ҫынусем илемлӗ, хӑну-вӗрлӳ хӗлхемлӗ. Ҫунатлӑ ҫӗнӗ Шупашкар, ытарми хуламӑр, чӗрери хуламӑр, ҫунат сарса ҫӗклен хӑватлӑ. Хӗвеллӗ ҫӗнӗ Шупашкар. Тавтапуҫ. Севрикова Карина, вунсаккӑрмӗш лицей, пиллӗкмӗш класс. Юрий Сементер чӑваш чӗлхи. Эх, аван-ҫке урамра, ачашлать хӗвел чӗлхи. Шӑнкӑр-шӑнкӑр юрара шӑрӑнать чӑваш чӗлхи. Юмах юпа тӑрринче, халап хапха тӑрринче, ыр малашлӑх мал енче, килес кунӑн ҫутинче. Аттене атте тесе эп калатӑп пуҫ тайса. Аннене анне тесе эп чӗнетӗп юратса. Тӗрлӗ-тӗрлӗ чӗлхесем тем вӗренӗп эп кайран. Эс, чӗлхем, тӑван хӗлхем, ӗмӗрех пулан тӑван. Амӑшӗн чунӗ мӑрьере тӗтӗм ҫук, кантӑкра ҫутӑ ҫук. Хулана ларса кайрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Каҫхине пуйӑсра вырӑнсем пушӑ чух. Ачисем патне ҫитрӗ тет амӑшӗн чунӗ. Итлесе тӑчӗ тет пӗр кана алӑкран. Куҫҫулӗпе хӗрсе ячӗ тет амӑшӗн чунӗ. Ҫак йышра, ҫак килте ун сӑмахӗ ҫукран. Сӑвӑсем ҫырӑнсах тӑччӑр. Ачасем валли сӑвӑсем ҫырсах тӑрӑр. Эпир вуласах тӑрӑпӑр сирӗн. Халь вара эпӗ Романа тата Каринина. Денис, Денис, Денис. Денис, а, Денис кунта кил-ха тархасшӑн ман патӑла. Сана Юрий Сементер ҫырнӑ Йӑлӑмри Акатуй ятлӑ кӗнекене парнелетпӗр. Малтан кӑтартса илетпӗр. Халь Денис тыттаратпӑр. Маттур сӑвӑсем вулар тата. Лайӑх вуларӑн. Малашне те чӑвашла сӑвӑсем пула яланах. Юрать-и? Юра. Хытӑ кала, Денис. Юрать те? О, питӗ лайӑх пулчӗ. Карина, кунта кил тархасшӑн. Карина, эс мана пӗр кунне ху машинӑпа яла кайнӑ чухне сӑвӑсем ҫак сӑвва вуласа патӑн та питӗ ҫунатланса карӑм. Мӗнле ача лайӑх ача ку лайӑх хӗрача Карина тесе машинпа Елчӗке кайнӑ чухне вӗт халӗ хӑйӗн сӑввине авторне шыраса тупса вуласа пама пултарчӗ тесе Юбилей кунне саламларӗ Карина Юрий Семеновича ҫак сӑвва Ҫапла, ҫапла. Ак халӗ сана ҫак кӗнекене парнелетӗп. Сывлӑхлӑ пул, малашне те чӑвашла хальхи пекех лайӑх калаҫ, сӑввисене те вула ҫавӑн пек халӑх умӗнче, ҫынсем умӗнче. Вара пирӗн чӗлхемӗр маххӑ памӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Тавах. Тавтапуҫ. Питӗ маттур ачисем. Тепӗр учительницин хушаматне каламарӑм. Севрикова Любовь Константиновна. Лайӑх чӑвашла калама пӗлекен, сӑвӑсем калама пӗлекен ачасем. Салам сӑмахӗсем каласшӑн чӑваш чӗлхипе литература кафедрин доценчӗ, Митта Ваҫлейӗн премийӗн лауреачӗ Надежда Григорьевна Иванова. Хисеплекен те хисеплӗ, юратнӑ Юрий Семенович. Хӑвӑрах куртӑр, ҫак тӗнчене эсир ахаль килмен. Сире эсир ҫырнӑ, эсир шӑрҫаланӑ юрӑ-сӑвва ачасем те, пысӑккисем те, учительсем те питӗ юратса вулаҫҫӗ. Ну, чи кирли эп каласшӑн, эсир ҫак ҫӗр ҫинче пурӑнни вӑл шкул учебникӗсене, шкул программисене сирӗн хайлавсем кӗрсе юлнинче ӗмӗрлӗх вӗсем упранаҫҫӗ. Халӗ ку сирӗн умра пулчӗҫ вырӑс шкулӗнче вӗренекен ачасем. Вырӑс шкулӗнче вӗренекен ачасем валли литературӑпа программа ҫырнӑ. Программӑна Ядрицова тата Ядранская хатӗрленӗ, анчах та унта сирӗн произведенисем, хайлавсем халех пур. Амӑшӗн чунӗ те вилӗме улталани сӑвӑлла юмах та. Эпӗ хатӗрленӗ чӑваш шкулӗнче вӗрентме хатӗрленӗ пиллӗкмӗшпе тӑххӑрмӗш класӑн программинче пиллӗкмӗш класра та сирӗн хайлав пур. Ун хыҫҫӑн улттӑмӗш класра та хайлав пур. Ун хыҫҫӑн ҫавӑн пекех ҫак кӗнекепе ачасем шкулта усӑ кураҫҫӗ, туслӑх кӗперӗ. Кунта тӑхӑр тӗрӗк апла пулсассӑн халӑхӗн литературине чӑвашла куҫарса панӑ. Юрий Семенович, эпӗ ыйтнипе кунта якут, хакас чӗлхинчен пӗтӗмӗшле сӑвӑсене куҫарса ҫакӑнта кӗртрӗ. Якут. Тепри Азербайджан. Тепри Азербайджан, тӗрӗс. Вот мӗнле эпӗ манса кайнӑ, вӑл астӑвать. Ҫавӑнпа та апла пулсан хамӑн кӗнекесене тепре сире апла пулсассӑн парнелесшӗн. Эпӗ сирӗнтен тӗлӗнетӗп. Эсир питӗ ҫирӗп кӑмӑллӑ, ун хыҫҫӑн характерлӗ, ал усса ларман, ҫамрӑк чухнехи вӑй-хала паянхи куна та ҫухатман. Чирлесессӗн те ҫав пек чирленӗ ҫынсем хӑйсене шеллесе пуҫӗсене усаҫҫӗ, аллисене усаҫҫӗ. Юрий Семенович вара вӗсем ун патӗнче кам хӑнара пулнӑ, пурте пӗлетӗп. Ун тем тӗрлӗ гимнастика тумалли те хӑйне хӑй тепӗр хут утакан, чупакан, калаҫакан, ӗҫлекен, ҫыракан ҫын турӗ. Акӑ мӗнтерех ҫирӗп чунлӑ, ҫирӗп кӑмӑллӑ чӑваш. Тав сире, пире апла пулсан тӗслӗх панӑшӑн. Сире эпир юрататпӑр, сирӗншӗн савӑнатпӑр, тата малалла нумайрах пурӑнма ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр. Тав сире. Халь малалла Юра Саламе, чӑваш халӑх артистки Галина Пуклакова. Вӑл Юрий Сементерӗн нумай сӑввисемпе ҫырнӑ, юррисене юрланӑ. Филипп Лукинпа кӗвӗленӗ Уҫланкӑри палан чи паллӑ юрӑсенчен пӗрне те паян Галина Николаевна пире хӑш юррипе савӑнтаратӑр? Уҫланкӑри палан инструментсӑр юрлатпӑр капелла. Итлетпӗр, Галина Николаевна. Уҫланкӑри палан шап-шурӑ ҫурӑсан эпир сӑмах татсаччӗ Семенович, куна Филипп Миронович Лукинпа эпир пӗр класра ӗҫлесе ултӑ ҫул Филипп Миронович пӗр истори каласа кӑтартӑп ҫак юрӑ пирки. Ултӑ ҫул ӗҫлерӗмӗр Филипп Миронович Лукинпа эсир пӗрле ҫырнӑ вӗт-ха ҫак юрӑна. Тӑчӗ те Филипп Миронович воодушевленный ҫамикле. Эп тӑрап ӗнтӗ халь пуҫтарӑнтӑм зеркало умӗнче. Ҫӳҫсем ун чухне лайӑх тунӑ, ҫӳлелле пытарнӑ, локонсем тӑрать те. Галя, рукой вот так проводит турдик. Ой, какие у тебя красивые волосы, я никогда не замечала. Потом стая белых лебедей написал. Воодушевление. Вара ҫав А пирӗн стая белых лебедей кунта пур фонограммӑпа, фонограммӑпа. Сейчас Настя, включи, пожалуйста. А ҫамик пулать, ҫуккӑ, потому что запись хотя бы ҫавна итле тархасшӑн. Галина Николаевна, ҫак кӗнекене Сементер кӑҫал кӑларчӗ Ҫӗнтерӳ ячӗпеле. Сире килти библиотекӑна Эп хума сире ыйтатӑп. чун-чӗререн юрататӑп. Тав сире ҫамик юрӑсем халалланӑшӑн. Мальтӑра ҫак юрӑна юрланӑ чухне уҫланкӑри палана. Ун чухне ҫамрӑкрах пулнӑ, инструмент палан. Халӑхсем пӗтӗм американский хор Уиллмс унта мальтийцы, мӗн чухлӗ халӑх международный фестиваль. Сцена хыҫӗнче представляет ведущий Эдрес, тет платье тет сейчас тет девушка, гел выйдет, тет красивая девушка в таком платье, наряде, Эдрес тет Пӗтӗм ҫӗрте чечексем Халь юраса тухрӑм та макӑрса тӑрать. Макӑрса тӑрать. Мӗншӗн макӑрать? Переводить тепте. Но наука перевод не надо, все ясно здесь. Представляете? Это было чудо просто на Мальте, в Венгрии, вот это все Галина Николаевна исполнила. Вӗсем ҫав юрӑн содержанине ӑнланасси юрлаканӗ лайӑх юрланинчен килнӗ юлташ. Ун чухне культура столицы Поволжья, ун чухне вот Филипп Миронович пӗрле пулӑшрӗ пире. Ҫак кӗнекене йышӑнма ыйтатӑп. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Эсир, эсир пурришӗн, эсир пулатӑр пирӗнпе яланах. Сире питӗ пысӑк тав, тав ҫак юрӑсем ҫырнӑшӑн. Тата Эсир ҫырӑп. Филипп Мироновичпа пӗрле Вӗсенчен пӗрне сире парнелеҫҫӗ. Чӑваш кӗнеке издательствин тӗп редакторӗ Алексеев Валерий Николаевич. Ама поэт теме хӑратӑп эпӗ. Ытла та маншӑн пысӑк ят тесе каланччӗ пӗр ҫыравҫӑ, чӑваш ҫыравҫи. Юрий Семеновича илес пулсассӑн, ун ун пек, кун пек шутламалли те, калаҫмалли те ҫук вӑл. Кирек ӑҫта та Хулӑн сасӑпа калама пултарать вӑл, эпӗ сӑвӑҫ тесе, халӑх сӑвӑҫи тесе калама пултарать. Вӑл 30 ҫул ытла Ялав журнала ертсе пынӑ. Тата маларах вӑл ӗҫленӗ Чӑваш кӗнеке издательствинче лайӑх кӗнекесем кӑларма хутшӑннӑ ҫав вӑхӑтра. Паян эпир ҫавна аса илетпӗр те издательствӑра пурте сире аса илсе ӑшӑ салам калама хушрӗҫ. Тавтапуҫ, Петр Николаевич. Тахҫан авал хӑҫанах пулнӑ аса илме те хӑрамалла. 1970-мӗш ҫулсенче иртнӗ ӗмӗрте пулса-ха ҫулсен варринче эсир Чӑваш патшалӑх университетне ҫамрӑк сӑвӑҫӑ чухне пырса ҫӳреттӗрччӗ. Пулӑшатӑрччӗ, канаш паратӑрччӗ, хаклатӑрччӗ ҫамрӑк сӑвӑҫсен ӗҫӗсене. Ҫавӑн чухне сирӗн турпас пек пӗчӗк кӑна кӗнеке тухнӑччӗ. Вара ҫав кӗнекерен Ирсем ятлӑ сӑвва сире вуласа панӑччӗ эпӗ. Ҫав сӑвӑ нумай-нумай ҫул ман чи юратнӑ сӑвӑ пулчӗ. Мӗншӗн тесен вӑл унта питӗ чуна тивмелле ӑшшӑн калаҫаттӑрччӗ эсир вулаканпала. Эп ӑна вӑл сӑвва тепӗр чухне сӗтел хушшине ларсассӑн ҫырас умӗн те аса илеттӗмччӗ, ӑшра каласа илеттӗмччӗ, мӗншӗн тесен чуна хӗртме кирлӗ малтанах вӑл. Ҫавӑн пек сирӗн пултарулӑх вӑл тӗлӗнмелле япала, мӗншӗн тесессӗн хӑшӗсем литературӑран пӑрӑнса юлчӗҫ ӗнтӗ, ҫыравҫӑсем, сирӗн ӑрури ҫыравҫӑсем те. Анчах та эсир Пӗлтӗр те кӑларнӑ, маларах та питӗ нумай сӑвӑ кӑларнӑ. Кӑҫал та хӑват сирӗн, кӑҫал эсир ҫамрӑк, кӑҫал эсир ачапча кӗнекисен конкурсӗнче ҫӗнтертӗр. Ҫав кӗнеке вӑл кӑҫах тухмалла, ӑна халь художник илемлетет. Тепре уйӑхран вӑл вулакан патне ҫитмелле. Унсӑр пуҫне Юрий Семенович вӑл мӗнле калас ӗнтӗ, литературӑна питӗ пӗлет тата астӑвать. Мӗнле те пулин пӗлмен япала тупӑнсассӑн яланах эпир Юрий Семенович патне шӑнкӑравлатпӑр, вӑл ялан аса илсе ӑнлантарса парать. Нумай пулмасть Уташ пирки калаҫса илнӗччӗ сирӗнпе, астӑватӑр пулин те. Ырлӑх, сывлӑх сире малалла та хӑвӑр пек ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ картлашкасем тӑрӑх ҫӳлеллех пармалла пултӑр. Чаплӑ. Музейре пулак ҫу кӗнеке те пасрас музей. Музей, Сименте чӑваш ӳнерҫисемпе питӗ туслӑ. Вӗсенчен пӗри паян кунта пирӗн мероприятинче пур Виталий Петрович. Братски Витти, тархасшӑн сире сӑмах. Унӑн ӗҫӗ те пирӗн патра, пирӗн куравра пур-ха. Хӑй каласа парӗ тет. Тархасшӑн. Ну, маншӑн ӗнтӗ Сӑвӑ ҫырма пӗлекен ҫын ҫав тери тӗлӗнмелле ҫын шутланать. Эп ӑна хам хӑтланса пӑхнӑ. Сӑвӑ ҫырас тесе. Вӑхӑтне-вӑхӑтне вӑл кашни ҫыннах сӑвӑ ҫырас килет пулмалла. Пулать Студент чухне тавралла пурте сӑвӑ ҫыраҫ, пурте кӗнеке вулаҫ, пурте те ҫыраҫ. Ага, эп те ҫырса пӑхрӑм. Коптеркӑна сдавать тунӑ та каникула кайнӑ. Каникултан таврӑнсан япаласем илтӗм те листасан япаласем хушшине саланса тухрӗҫ. Вуласа пӑхрӑм та того намӑс курчӗ, того. Ой, Утеп, ну эс. Ну, мӗнле вара те пурте сӑвӑ ҫыраҫҫӗ. Пиллӗкмӗш класра та, вуннӑмӗш класра та, вӑтӑрта та, утмӑлта та. Мӗнле сан пулмасть вара эп ӳкерме тытӑнтӑм сӑвӑ, сӑвӑсам пирки ӗнтӗ, сӑвӑ. Тӗрӗссипе кӑна кунта выставкӑсенче кӑтартнӑ Василий Каменский, футурист, каласа хӑварнӑ. Весеннюю зелень придут поэты и напишут поэму без единого слова. И я написал стихотворение, я их графически называю, где нет слова вообще, но стихотворение. Ну, сейчас об этом не будем, потом мы с тобой об этом будем говорить дома. Но эс маншӑн ҫав тери кӑмӑллӑ, хисеплӗ, талантлӑ ҫын. Ман ҫинчен ҫыртӑн нумай. Ну, ӗнтӗ Мӗншӗн тесен сан аннӳ те Праски ятлӑ пулнӑ, ман анне те Праски ятлӑ пулнӑ. Праски вӗренсе вара сана хисеплесе нумай пурӑнмалла пултӑр. Чӑваш ҫинчен тата та чӑваш туйӑмне кӑларса, сӑвӑласа хӑварма вӑй пултӑр. Мӗншӗн тесессӗн халь вулар-ха, ну, калӑпӑр, Рудаки, Низами, Либо, Бацуи, усам ҫук, усен халӑхӗсем те ҫук куршӗ. А сӑввисем пур. Вулан та шӑншаксӑр. Ку ӗнтӗ пулсан юрӑ чӑваш халӑхӗ пулмасть ӗнтӗ. Пӗтрӗмӗр, пӗтетпӗр. Анчах та ҫак юрӑсем тӑрса юлаҫ, вӗренекенсем пулӗҫ, юрласан аса илӗҫ пин халӑха та. Виталий Петрович, кунтарах кил-ха. Ҫынсем калаҫҫӗ, Виталий Петрович чӑваш халӑхӗ пӗтрӗ тесе каларӗ терӗ. Хамӑр пурпӗрех пӗтместпӗр. Мӗнле ҫук? Вӗрентекенӗ Нина Егорова. Тархасшӑн. Хисеплӗ Юрий Семенович ҫавра ҫулпа саламлать. Пурнӑҫра ҫирӗп сывлӑх, пултарулӑхра ӗмӗтленнӗ шухӑшсемпе ӗмӗтсем яланах пурнӑҫланчӗ. Эпир сирӗн сӑвӑсене вулатпӑр, юрататпӑр. Пурте пӗлеҫҫӗ поэт чунӗ ачаш та ҫепӗҫ, пит черчен. Поэт чӗри вут пек хӗрӳллӗ, сӑмахӗ ун ҫивӗч ҫӗмрен. Халӗ вара ачасене Юрий Сементер Чӑваш ҫӗрне килсе курсан. Чӑваш ҫӗрне килсе курсан, туссем чечеклӗ ҫуркунне Чӑн-чӑн телей йышни пек капӑр, тухса вӑл ларӗ куҫ умне. Чӑваш ҫӗрне килсе курса, ҫулла хӗвеллӗ кунсенче юлташ пек камӑллӑ та сапӑр, ыталӗ ытарми тӗнче. Чӑваш ҫӗрне килсе курса, туссемӗр тулӑх кӗркунне мескер акса ӳстернӗ капӑр, йӑлтах сӗнет уй-хир анне. Чӑваш ҫӗрне килсе курса, Шап-шурӑ хӗл уявӗнче пуҫне таять капмар хуламӑр, хӑна вӗрлемӗр умӗнче. Кашкӑр хӑнӑҫне чӑваш мӗн ӗлӗкрен канашлӑ пулнӑ, Пехиле Пихампар тӗнчипеле. Чӳкленӗ, уйӑха та хӗвеле, ҫӑлтӑрсемпе калаҫнӑ вӑл хӑюллӑн. Асаттесем йӗркен-йӗркен вуланӑн асамлӑ зодиак кӗнекине, ыранхипе пӗрле ӗнерхине умра курса пырас килет-ҫке манӑн. Атя, уй тӳпине тухар виҫе. Илтетӗн-и пире ҫӳлти тӗнче? Чӑваш чӗлхипеле темскер каласшӑн. Хуркайӑк ҫулӗ хӑй патне чӗнет, ҫӑлтӑр кемӗл алтарне сӗнет. Эппин, малашӗ, пилсӗр мар чӑвашӑн. Юрий Семендер, Геннадию Волкову. Перевод Анатолия Смолина. У чуваши традиция нетленна. Быть верным пихамбарской старине. Ты преклоняясь солнцу и луне, со звездами беседовать степенно. Как мудрые прапрадеды читали, скрижали зодиака из кони. Так я намерен будущего дни увидеть в прошлом, где судьбы начало. Идемте в чисто поле, друг и брат. Нам небеса о чем-то говорят. На языке родном, чувашском, нашем. Влечет и манит Млечный путь к себе. Нам звездный ковш готовит свой шербет. Так значит, есть и будем. Мы чуваши. Юрий Семенович. Ҫак ӗмӗрте пурӑннӑшӑн ҫакӑн пек пысӑк ӑс-хакӑллӑ, тӳрӗ чунлӑ, пархатарлӑ, чӑваш чунне шалтан туякан аслӑ вӗрентекенӗмӗрпе, хисеплӗ тусӑмӑрпа ҫак тӗнчере пӗрле пурӑнма пултарнӑшӑн. Эсир, Юрий Семенович, пирӗн Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче яланах хисеплӗ те кӗтнӗ хӑна. Пуҫлӑхсем те, студентсем те пурте сире кӑмӑллаҫҫӗ, юратаҫҫӗ, сирӗнтен тӗслӗх илеҫҫӗ. Сирӗн ятӑрпа, сумлӑ уявпа ректор ячӗпе эпир хисеп Хисеплӗ хут ӗнтӗ салам сӑмахӗ хатӗрлерӗмӗр. Ӗнтӗ эп ӑна вуласа тӑмастӑп. Унта ҫав тери илемлӗ, хитре сӑмахсем каланӑ. Ҫавӑн пекех Татьяна Витальевна Денисова пирӗн чӑваш тата вырӑс филологи факультечӗн деканӗ ячӗпе те, пирӗн ректор ячӗпе те, студентсен ячӗпе те тата мӗнпур преподавательсен ячӗпе ҫак сӑмахсене йышӑнма ыйтатпӑр сире. Сирӗн кун-ҫулӑр яланах ӑраскаллӑ, телейлӗ, ҫутӑ, таса пултӑр. Турри тата та малалла сире пурӑнма, пире сирӗнтен тӗслӗх илме, сирӗнтен вӗренсе пыма вӑй-хӑват патӑр, ҫул уҫса пытӑр. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек ҫынсем пур чухне пирӗн пурӑнас килет, малалла вӗренес килет. Ҫак вӑй-хӑват сирӗнтен тапса тӑракан вӑй-хӑват вӑл пире яланах ҫул уҫса пырать. Ӗнтӗ эпӗ ӑна темиҫе хутчен те ҫав туйӑма туйса курнӑ, мӗншӗн тесессӗн сирӗнпе ҫумма-ҫумӑн ӗҫленӗ. Эпир студентсемпеле курс ӗҫӗсем те, диплом ӗҫӗсем те ҫыратпӑр. Пӗр диплом ӗҫне кӗнеке пек те туса кӑларма пултартӑмӑр эсир пулӑшнипех. Питӗ пысӑк тав сире. Ҫак ӗҫе эпир малалла та тӑсатпӑр. Хисеплӗ туссем, пирӗн тата калаҫманнисем пур-и-ха? Георгий Андреевич Хавал Фадеев. Ҫулӑм ансамблӗн ертӳҫи тархасшӑн хӑвӑр. Эсир те пӗрле тухнӑ. Виталий Захаров. Виталий, килӗр, килӗр, килӗр. Ҫыравҫӑсем тата Василий Василий Захаров. Юрий Сементерӗн тусӗ. Вӑл та ҫыравҫӑ. Хаҫат-журналсенче журналсенче пичетленет. Виталий Прохоров. Хӑй. Земляк. Хӑй. Красноармейский. Земляк. Ентешлӗхӗ. Ентешлӗх Красноармейский районӗ. Юра, сире итлетпӗр. Пӗр минут анчах терӗҫ вӑхӑчӗ Аха ҫав, халь питӗ ограничено. Ҫыравҫӑсен ретне тӑма пӗрремӗш рекомендаци мана Юрий Сементер ҫырса панӑ. Вӑл каланипе, вӑл хӑват панипе вӑл тӗрӗслесе пӑхса ҫавӑн пек халь таппӑр ҫав ретре. Питӗ шанчӑклӑ, мӗнле калас чӑн-чӑн юлташ, тантӑш. Темле йывӑр ыйту пулсан та ун патне шӑнкӑравлан, пурне те пӗлет. Энциклопеди. Чӑвашра ун пек пӗлекен никам та ҫук тесе шутлатӑп. Пурӗпӗр хитре юрлама та пултарать, ҫырма та пултарать, пӗлетпе те калама та. Ҫавӑнпа та ҫак паянхи сумлӑ уявра ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунас килет. Пӗрре анчах мар, пилӗкҫӗр концерт ҫулӑм ансамбль пӗрре анчах мар сирӗн юрӑсене ҫинӗ. Сӑвӑсем те нумай ҫынччӗ, халь пӗр куплетне. Савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, сан ятна асӑнсанах. Туррине те тав тӑватпӑр, ҫӗршыв пурӑн, сып-сывах. Тавтапуҫ. Кӗскен, кӗскен. Эпӗ Юхма Мишши патӗнчен темелле. Эпӗ чунташсенчен те, Олег Цыпляковсенче, те хӗр Чутай ҫынни та. Юрий Чутай, Чутай пӗлетӗп. Хӗр Чутай районне Красноармейски ҫыннисем пуҫласа кайнӑ. Яна Елчӗксем и Етӗрнесем. Сана хам тӑванлӑх И кӗскен. Эпӗ Раиса Сарпипа ҫак вӑтӑр ҫул чунташ ҫул тухни ҫинчен кӗнеке ҫырнӑ. Кунта питӗ паллӑ поэтессӑсем, поэтсем та писательсем пур. И ҫавӑн пек манӑн тӑван икӗ йӗрке ҫуралчӗ, кӗскен. Пӑлхар чӑваш сӑвӑҫне Юрий Сементере пурӑнмалла пултӑр 100 ҫул ытла, сӑвӑсем ҫырӑр 100 ҫул ытла. Ырлӑх сывӑ сунса Раиса Сарпи, Юрий Чутай. Сарпин питӗ нумай ӗҫ, паян килесшӗнччӗ. Ну, Сарпи кӗнеке сире питӗ интереслӗ пулса шутлатпӑр. Нумай вӑл ҫӗршывчен тата тепӗр юбилейчен. Хамӑн та пӗр-ик сӑмах калас килет. Юрий Сементер сӑввисемпе эпир ӳснӗ, вӗсене вуласа килленнӗ. Вӗсем чӑнах та шӑнкӑр шыв пек юхаҫҫӗ. Вӗсем юрӑ пек янӑраҫҫӗ, янӑравлӑ сӑвӑсем. Ҫавӑнпа ҫав янӑравлӑ сӑвӑсене вуласа тен диктор пулса тӑтӑм Чӑваш радио дикторӗ. Сирӗн сӑвӑсене передачӑсенче те нумай вуланӑ. Сирӗнпе ҫырнӑ передачӑсем чӑваш халӑхӗн, чӑваш радион ҫӳпҫинче асӑнмалӑх, савӑнмалӑх ӗмӗрлӗх юлнӑ вӗсем. Телевиденире те нумай записьсем, радиора та вӗсем ылтӑн ҫӳпҫе пирӗн ячӗ унӑн. Ҫав ылтӑн ҫӳпҫере ӗмӗрлӗх упранӗҫ вӗсем. Тав сире ҫак чуна пырса тивекен сӑвӑсемшӗн. Виталий Прохоров хӑй. Чӑваш Левитанӗ. Чӑваш Левитанӗ. Юрий Семенович. Автанӗ. Поэзи пахчине кӗме ҫул уҫса панӑшӑн вот тав сӑмахӗ каласшӑн ҫакӑнта пӗтӗм халӑх пӗтӗм халӑх хушшинче ҫакӑнта. Ҫавӑнпа та вӑхӑтна тӑсмастӑп ҫакӑнта, пӗр сӑвӑ ҫакӑнта янӑрмалла пуль тесе шутлатӑп. Сӑвӑна пӗлетӗр. Уҫамччӗ Сементер чӳречине япала. Уҫамччӗ Сементер чӳречине ҫурхи хӗвел саламлама кӗресшӗн. Икшетмӗ ҫилӗ тӑванла вӗресшӗн. Уҫсамччӗ Сементер чӳречине чӗвен тӑраҫҫӗ танӑш йӑмрисем. Кун ҫулӗпе Шупашкара курасшӑн. Сипетлӗ кӑчкӑ шӑршине ярасшӑн. Чӗвен тӑраҫҫӗ танӑш йӑмрисем. Кӗрен ҫилхеллӗ шуҫӑм юррине юрлать хаваслӑн хырлӑвар ҫӑлкуҫӗ. Юрлать улма пахчи хуллен ҫуруҫӑн. Кӗрен ҫилхеллӗ шуҫӑм юррине. Уҫсамччӗ Сементер чӳречене Атӑл атте ҫыранӗнчен тухасшӑн. Сан виҫҫӗмӗш хутна ҫитсе курасшӑн. Уҫсамччӗ Сементер чӳречене. Браво! Ҫакӑнта пӗрмен ҫуралчӗ ҫакӑнта экспромтӑн ҫакӑн ҫине ҫырса хутӑм-ха. Слезам поверила Москва лишь только, когда вознесся в небеса Баталов, печаль загнала Россию гафт надолго. Поэта-хулигана вдруг не стало. Вчера ушел из жизни Лановой. Так грустно на душе, хоть волком вой. Уходит навсегда советская эпоха, а нам вернуться вновь туда охота. Но свет души вселяет людям космос. Сегодня это Юрий Семендер живет, живет свой, прославляя этнос, и в дружбе он нам главный инженер. Асӑнмалӑх фото ҫавӑнлашнӑ сирӗнте ку еннелле, ҫав еннелле. Килӗр, килӗр. Сементерев. Ҫакӑнта итлесе тӑрса, чун хӗпӗртесе, савӑнса, выляса ачалӑха кӗрсе кайнӑн туйӑнчӗ. Пирӗн хушӑра ҫакӑн пек пултаруллӑ, Турӑ панӑ пире ҫакӑн пек поэт, халӑх поэтне ҫуратнӑ пирӗн таврара. Эпир унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Унпа хутшӑнма мӗн тери аван. Чӑнах та, пӑхса тӑрап та чун савӑнса, прям юратса, чупса пырса ыталас килсе тӑчӗ. Ҫавӑн пек илемлӗ. Нумайӑшне те пӗлместпӗр иккен эпир. Мӗнле калаҫ-ха, выртан каска мӑкалнӑ, ҫӳрен каска якалнӑ тет. Тухса курсан чӑнах та Юрий Семенович ҫинчен татах та нумай, нумай пӗлмелли пур-ҫке. Хамӑр патра музей 2014 ҫулта Юрий Семенович ячӗпе кӗтес уҫрӑмӑр. Пирӗн хамӑр Кӗҫӗн Шетмӗре музей Илле Юрьевӑн музейӗ пур. Унта ҫичӗ пӳлӗм. Ҫав ҫичӗ пӳлӗмрен пӗр пӳлӗмӗ Юрий Семеновичӑн кӗтесӗ. Вӑл хӑй тивӗҫлӗ. Пӗр пӳлӗме кӑна тивӗҫлӗ мар вӑл. Кайран, кайран, аха. Ӑна вӑрӑмлататпӑр, аслататпӑр вӑл пӳлӗме. Ҫавӑнпа та Юрий Семенович тавтапуҫ сирӗнпе тӳр килнӗшӗн тӗл пулма. Ҫакӑнта ӗнтӗ хисеп хӑмине, хисеп хутне икӗ майлӑ та ҫыртӑмӑр, чӑвашла та, вырӑсла та. Анчах ӑна вуласа парса вӑхӑта ирттерместпӗр. Пурне те ҫакӑнта тӑракансене пирӗн пата музее пырса курма йыхравлатпӑр. Пуҫтарса пыратӑп, Галина. Аха, ҫавӑн пекех пурте ҫитсе курмалла. Кунта экспонатсем тата пур, пирӗн патра тата та нумай ун кӗнекисем тата та пуянланасса шанатпӑр. Кунта литература музейӗн ертӳҫисем татах та вӗсем хӑйсен музейне ытларах илсе килесшӗн. Пирӗн енне те Юрий Семенович манмасть тесе шанса тӑратпӑр. Ҫакна пӗчӗк кӑна парне пирӗнтен. Йышӑнтӑм. Аха, халь сӑмаха паратӑп. Ҫулсем иртни ан кӳтӗр тунсӑх. Вӑй-халсем пулччӑр иксӗлми. Сире сунатпӑр ырлӑх, сывлӑх тата телей нихҫан сӳнми. Вот, Карина, поэтому да, Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ туссем, тӑвансем. Чӑннипех те эпир Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗнчи ҫынсем чи телейлисем. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ҫакӑн пек хӑватлӑ, мӑнаҫлӑ поэт пур. Ҫавӑнпа та Юрий Семенович сире ырлӑх-сывлӑх, телей кӑна пултӑр. Пӗтӗм пурлӑхӗ, пуянлӑхӗ унӑн хӑйӗн ӗҫӗсенче. Паян вара хамӑрӑн Кӗҫӗн Шетмӗ сен ячӗпеле ҫакӑн пек медаль паратпӑр сире. Медалӗсем кашни юбилейрах ҫултан-ҫул пысӑкланса, мӑнаҫланса пыччӑр, илемленсе эсир ялан чечек пек пулӑр. Пӗрремӗш номерлӗ Тата пирӗн Кӗҫӗн Шетмӗре ҫакӑн пек Хитре пуканесем культура ӗҫченӗ Алена Бажбенова ӗҫлет. Ҫавӑнпа та, Юрий Семенович, сирӗн халь 2021 ҫул питӗ тухӑҫлӑ пулать. Кашни уйӑхра питӗ палӑртнӑ мероприятисем пулаҫҫӗ. Шанатпӑр, Кӗҫӗн Шетмӗ ял тӑрӑхӗнче те ҫӗрсем типсен чечексем ҫурсассӑн пирӗн патра ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та сире сыхласа, упраса пурӑнтӑр ҫак домовой. Юрий Семенович, эп ҫак хӗр-сурта Раиса Максимовнӑна мӑшӑрне пама сӗнетӗп. Раиса Максимовна. Раиса Максимовна. Раиса Максимовна. Килте яланах ӑшӑлӑх пултӑр. Ҫӑкӑр тӑвар сӗтел ҫинче пултӑр, кӗтсе илме яланах Маска. Юрий Сементерӗн ентешӗсем татах паян саламлама килнӗ. Юрӑ, юрӑ саламӗ Юрий Сементерӗн ентешӗ, чӑваш эстрада юрӑҫи Иван Архипов тӑвӑллӑн ал ҫурса кӗтсе илетпӗр. Тархасшӑн. Кунта пӑртак, кунта. Хаклӑ хӑнасем, чи малтанах ман Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗн ертӳҫине Ирина Вячеславовна пысӑк тав сӑмахӗ калас килет ҫавӑн пек уявсем йӗркелеме майсем тупса пынӑшӑн. Пысӑк тав сӑмахӗ сире литература музейӗ малалла та ҫын пек аталанса пытӑр, сирӗн вара хӑвӑн сывлӑх пултӑр. Ҫапла пултӑр. Юрий Семенович, сире паллах тав сӑмахӗ калас килет. Эсир ҫамрӑксене, ҫамрӑк ӑрусене яланах пулӑшса пыратӑр, ҫул кӑтартса пыратӑр. Юрий Семенович тесен ман яланах ман куҫ умӗнче вӑл йӑл-кулӑ, хӗвел пек савӑнӑҫ. Мӗш тесен эсир хӑвӑр та яланах ырӑ кӑмӑлпа ӑшӑ чунлӑ, ӑшӑ чунлӑ ҫын. Ҫынсемпе калаҫнӑ чух та эсир яланах ырӑ кӑмӑлпа калаҫатӑр. Кунта пысӑмахсене панчӑк каламастпӑр ӗнтӗ. Кам Юрий Семеновича пӗлет, пурте ыррипе ҫеҫ аса ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесен кашни ҫынпа калаҫнӑ чухне эсир хӑвӑрӑн чи ҫывӑх ҫын пек калаҫатӑр. Тавах сире, ҫамрӑк ӑрӑва тата пире пулӑшса пынӑшӑн. Сире малалла та ҫын пек сывлӑх сунатӑп. Ман хамӑн та Ваня ҫинчен халӑха каласа кӑтартмалли питӗ нумай та, анчах та вӑхӑчӗ ҫук. Пӗррехинче, вӑл пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухне, Чулхулара газ кӑларакансен енӗпеле, газ кӑларас енӗпеле ӑмӑрту пулса иртнӗ. Юрӑ-ташӑ конкурсӗ. Ҫавӑнтан Красноармейски районӗнчен пӗчӗк ушкӑнпа кайса пирӗн Ваня Чулхулара. Чулхулара лауреат пулса килчӗ. Вара Шупашкарти филармонире ҫакӑнта юнашарах кунта чӗнсе илчӗ пӗрте хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартрӗ вӑл юрласа пачӗ ҫав ҫавӑнта юрланӑ Шурӑмпуҫ ятлӑ юрра. Тӗрӗс, тӗрӗс. Тавтапуҫ. Вара эпӗ ӑна ун чухне Ваня терӗм. Эпӗ сана йывӑҫ кашӑк парнелетӗп терӗм. Ҫак кашӑка нихҫан та алран ан вӗҫерт, ан ҫухат, ҫавӑнпала апат ҫи терӗм. Вара нихҫан та хырӑм выҫмасан терӗм. Ҫавӑнпа вӑл халь вара питӗ тутӑ яланах. Нихҫан та выҫӑ ӑна курман. Яланах хаваслӑ, яланах ҫӗнтерӳллӗ. Ҫав туйӑм ан иксӗлтен иксӗмӗр хушӑра. Тусӑмӑш, эпӗ те сирӗн юрӑсене юрлатӑп. Ҫак юрӑсенче пӗрне Халь юрласа парас кӑмӑл мар. Питӗ лайӑх пулать. Урхамахне кӳлтӗмӗр, кучченеҫне илтӗмӗр, сирӗн пата тӑвансемӗр уява тума килтӗмӗр. Сирӗн пата тӑвансемӗр уява тума килтӗмӗр. Шӑпчӑк сасси ылтӑн пек, саркайӑкӗ кӗмӗл пек, мадисӗссӗн тӑвансемӗр хӑвӑр ылтӑн кӗмӗл пек. Шӑпчӑк сасси ылтӑн пек, саркайӑкӗ кӗмӗл пек, мадисӗссӗн тӑвансемӗр хӑвӑр ылтӑн кӗмӗл пек. Уйӗ-хирӗ каш-кашлать, шӑнкӑр шывӗ сас парать, сирӗн ятпа тӑвансемӗр пур тавралӑх савӑнать. Сирӗн ятпа тӑвансем пур тавралӑх савӑнать. Шӑпчӑк сасси ылтӑн пек, саркайӑкӗ кӗмӗл пек, мадисӗссӗр тӑвансемӗр хӑвӑр ылтӑн кӗмӗл пек. Шӑпчӑк сасси ылтӑн пек, саркайӑкӗ кӗмӗл пек, мадисӗссӗр тӑвансемӗр хӑвӑр ылтӑн кӗмӗл пек. Кӗрекере ларасси, юрласси те ташласси, пирӗн кӑмӑл тӑвансем ӗмӗр пӗрле пурӑнасси. Пирӗн кӑмӑл тӑвансем ӗмӗр пӗрле пурӑнасси. Шӑпчӑк сасси ылтӑн пек, саркайӑкӗ кӗмӗл пек, мадисӗссӗн тӑвансемӗр хӑвӑр ылтӑн кӗмӗл пек. Шӑпчӑк сасси ылтӑн пек, саркайӑкӗ кӗмӗл пек, мадисӗссӗн тӑвансемӗр хӑвӑр ылтӑн кӗмӗл пек. Шӑпчӑк сасси Эсир ҫырнӑ сӑмахсенче мана мӗн килӗшет? Ҫак сӑмахсем яланах ҫӑмӑллӑн юрланаҫҫӗ. Ҫак сӑмахсене питӗ ҫӑмӑллӑн астуса юлма пулать. Ҫавӑнпа та ҫак юрсем халӑха кӗреҫҫӗ те вӗсем. Акӑ Уҫланкӑри балан сӑмах май илсен ҫак юрра ку юрра пӗлмен ҫын ҫук пуль тесе шутлатӑп. Нумайӑшӗ калаҫҫӗ, халӑх юрри теҫҫӗ, анчах та унӑн авторӗ пур. Авторӗсем пур тесе. Авторӗ халӑхран Авторӗ халӑхран тухнӑ. Тавах, Юрий Ҫавӑнпа та халӑх халӑх юрри. Сирӗн умра Тарават ушкӑн ертӳҫи Клара Осокина тархасшӑн. Ҫураласан та ҫӗмӗр ҫеҫки ҫураласан килет вӑрман илемӗ. Килет вӑрман илемӗ. Эпир вӑййа тухсассӑн та, эпир вӑййа тухсассӑн, килет урам илемӗ. Килет урам илемӗ. Тараватран чунтан салам сире, Юрий Семенович. Кашниех питӗ тарават. Питӗ тараватлӑ хӗрсем паян килчӗҫ. Кашниех чунӗ питӗ вашават. Тата чунта ир тӑрса хыпаланса елчӗксем, канашсем, а кунта трак енсем те такам та пур ман хӗрсенчен кукӑль пӗҫерсе килчӗҫ. Ай, тур-тур, хамран та хастар хӗрсем ман ансамбльте. Эпир сире чунтан ҫакӑ кукӑле парнелетпӗр. Кӑна ҫумҫырма ярӑнчӗ. Илместӗп. Ай, юрать, алайсан ӗнтӗ купидына. Юрӑсем ӳскӗтӗм. Да, хӗрсем, вырнаҫса тӑратпӑр халӗ. Эпир сире юрӑ парне парнелесшӗн, Юрий Семенович. Унччен эп сире виҫӗ сӑмахлӑ хӗрсем тӑрӑр, хитре тӑрӑр, апшамик тӑрӑр. Икӗ тӑваттӑмӗш ҫул пӗрремӗш сирӗн чӑн чаплӑ журналӑн ялавӑн пӗрремӗш номерӗ манӑн та атте ҫинчен тухнӑ. Атте ун чухне сакӑрвунӑ ҫул тултарнӑ пулнӑччӗ ӗнтӗ. Ҫавна Юрий Семенович пӗтӗм манӑн ҫемье пысӑк вӗт-ха. Кашнинпе калаҫса аннепе, пилӗк ачипе, мӑнуксемпе, аннепе, аттен мӑнукӗсемпе калаҫса тӗлӗнсе каймалла илемлӗ пӗр журнал тухрӗ ун чухне. 2004 ҫулхи пӗрремӗш номер. Журналӗ пур-и халь? Ара тата мӗнле ҫук ӗнтӗ. Кашнине парнелесе панӑ, тӑвансене панӑ пӗтӗмпех ялта Аҫӑмҫырмара. Иккӗмӗшӗ аппапа иксӗмӗр ӗнтӗ эпир вӗт-ха милици шайӗнче пулнӑ ҫынсем тата юристсем ҫапла вӗт пирӗн ҫемьере. Эсир пурне те паллатӑр пирӗнне. Эппин те тӑхӑрҫӑ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта сирӗн юрӑ анчах-анчах ҫуралса тухсассӑн уҫланкӑри палан эпир Любӑпа, ман аппапа ҫав юрра малтан Хусанта, унтан Мускавра юрласа ҫӗнтерсе эпир лауреатсем пулса тӑнӑ. Пинте тӑхӑрҫӑ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулта ун чухне Мускавра никамах та юрламан, чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсем те ҫаплах юрламан. Пирӗн ҫемье ҫавӑнта сирӗн юрра пула пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ун чухне СССРччӗ. Пӗлетӗр-и? Вот ҫапла мӑнаҫлӑ арҫынпа паллашнӑ эпир. Чӑваш, Красноармейски, Вӑрнар, Анне Сӗнтӗрвӑрри ҫапла виҫҫӗш те пӗрле вырнаҫнӑ районсем. Ҫапла ведь эпир пурте ентешсем, пурте туссем, юлташсем. Чунтан сире саватпӑр. Ҫавӑнпа ҫакӑ Тарават ансамбле паян илсе килтӗм сире саламлама. Вы юрри те питӗ... Питӗ вӑйлӑ юрӑ, вӑйлӑ ҫумӑр. Вӑйлӑ ҫумӑр. Итлетпӗр. Сарсӑрха. Вӑйлӑ ҫумӑр. Вӑйлӑ ҫумӑр тума ҫумӑр ҫуса кайрӗ. Вӑйлӑ ҫумӑр тума ҫумӑр ҫуса кайрӗ, ҫуса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви, талса кайрӗ, талса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви, талса кайрӗ. Арман пӗви, арман пӗви, талса кайрӗ, талса кайрӗ. Арман хуҫи, арман хуҫи, юхса кайрӗ, юхса кайрӗ. Эх, хуҫи ҫӗнӗ ачи, ҫӗреймерӗм, ҫӗреймерӗм. Ванса урче чыслакана пулаймарӑм, пулаймарӑм. Тӑвансен умӗнче чыслакана пулаймарӑм, пулаймарӑм. А эпир пулатпӑр, эпир пулатпӑр. Халӗ Юрий Семеновича пахана вӑй картине илетпӗр. Пӗчӗккӗн, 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 пӗчӗккӗн. Илемлӗ чӑваш кӗпи, илемлӗ чӑваш кӗпине тӑхӑнма пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш кӗпине тӑхӑнма пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш юрри. Илемлӗ чӑваш юррине юрлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш юррине юрлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш ташши. Илемлӗ чӑваш ташшине ташлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш ташшине ташлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш пики. Илемлӗ чӑваш пикине сӑпайлӑ пулсан кӑна. Илемлӗ чӑваш пикине сӑпайлӑ пулсан кӑна. Тавтапуҫ чӑваш халӑхне, тавтапуҫ Трак енне, ҫавӑн пек илемлӗ тӗнче шайӗнчи поэта ҫуратса ӳстернӗшӗн, пирӗн чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑшӑн эсир пӗлӗт ҫинчи чи-чи-чи ҫуталса тӑракан ҫутӑ ҫӑлтӑр. Хисеплӗ юлташсем, хаклӑ ентешсем, илемлӗ, ӑслӑ, ҫаврӑнӑҫуллӑ чӑваш хӗрӗсем, чӑваш каччисем. Сирӗнтен паянхи паян каланӑ ырӑ сӑмахсене илтесси Раиса Бакшевна тӑр ҫакӑнта. Раиса Бакшевна ҫакӑнта тӑр. А если туда сидит? Ой, ҫумне, ҫумне. Тепӗр ҫын ҫумне тӑрсан йӑнӑш пулать. Ачамла. Ҫапла кӑмӑллӑ. Питӗ ҫак сӑмахсене итлеме ҫав тери кӑмӑллӑ пулчӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пурте чӑвашла калаҫатпӑр, пурте хамӑр чӗлхене юратнине палӑртатпӑр. Чӑваш ӑс-хакӑлӗ, чӑваш чунӗ, чӗри, чӑваш кӑмӑлӗ, чӑваш туйӑмӗ пирӗн паян ҫакӑнта ешерчӗ ҫуркуннехи чечек пек. Кӑмӑллӑ вӗҫсе Ирина ҫав тери. Ҫапла хӑвӑрт ҫуркунне ҫитрӗ те. Хамӑрӑн музей пуҫлӑхне ҫакӑнти ӗҫе йӗркелесе пыракана, писательсен союзне ертсе пыракан Лидия Ивановнӑна, унпа юнашар тӑракан Василий Геннадьевича, Тарават ушкӑнрисене, Красноармейски районӗнчи Кӗҫӗн Шетмӗ ялӗнчен килнӗ кӑмӑллӑ пикесене, Карай ялӗнчен килнӗ йӗкӗте, Пайсупин ялӗнчен килнӗ маттур йӗкӗте, пурне те Лев Алексей Николаевича мӗнле тата манса хӑвармалла. Авал Чутай, Пурте хамӑр ҫынсем. Пурте хамӑр ҫынсем. Апла пулсассӑн пирӗн пӗр шухӑшлӑ пулмалла, пӗрне-пӗри юратмалла, хисеплемелле, сӑпайлӑ пулмалла. Пӗр-пӗрин ҫинчен вӑрттӑн ҫӑхавсем ҫырса ямалла мар. Хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, чӑвашсем ҫав енӗпеле питӗ палӑрпах тӑнаҫ теҫҫӗ. Пӗр-пӗрин ҫинчен таҫта унта-кунта усал ҫырусем ҫырса яраҫҫӗ. Эпӗ Ялав редакцийӗнче ӗҫленӗ чухне ман ҫинчен ҫырса янисем те пулнӑ. Пӗри ҫырса янӑ. Арвид Янович Пельша ятлӑ пысӑк ҫын пурччӗ ӗлӗк Мускавра. Ӗҫлетчӗ вӑл вара комитет партийного контроля текен вырӑнта. Ҫакӑнта ларать пир патра Ялав ятлӑ журналта Семенов ятлӑскер. А коммунизм ялавӗнче ларать Олег Семенов. Советская Чувашия, Матвей Семенов. Пӗтӗм Семеновсем кунта хуҫаланса лараҫҫӗ сыснасем. Вӗсене халех ҫакӑнтан вырӑн ҫав пукансенчен, куҫӗсенчен тапса сирпӗтсе ямалла тесе ҫырнӑ ҫав ҫӑхавра. А мӗн тӑвас тен? Темле пулать пурнӑҫра. Малтан эсӗ пӗлӗн, мӗнле ҫынсем вӗсем, мӗнле Семеновсем пӗр-пӗринпе ҫыхӑннӑ вӗсем, тӑванӗсем лараҫҫӗ тесе ҫырнӑ. А эпӗ ун чухне пӗр-пӗрне пӗлсех ҫитерейместпӗр. Вара эсӗ Сементере пуҫрӑн те. Тепӗр ҫын ҫырса янӑ ман пата ҫыру Ташкент хулинчен. Пришлите, пожалуйста, товарищ Семенов, мне ваш, ваш роман «17 мгновений весны». Ӑна ҫыраканӗ ҫав «17 мгновений весны» кӗнекене ҫыраканӗ Юлиан Семенов. Юлиан Семенов мана писательсен те ӗнтӗ адрес кӗнеки пурччӗ. Пӗтӗм кам ӑҫта пурӑнать, пӑхнӑ та Лараҫҫӗ пурте эс Семенов ман пата ҫырса янӑ. Ҫав 17 мгновений весны кӗнекене романа ярса парӑр та Эп кӗнекене вуласа тухса хавхаланӑттӑмччӗ тесе ҫырнӑ унта вӑл. Эп вара шутларӑм, капла Семеновпа ман пурӑнса Илес тепӗр ят. Сементер. Сементер мӗне пӗлтерет? Час-часах ҫавна ыйтаҫҫӗ. Пӗлтӗр кунта Шупашкара килчӗ Ҫеҫпӗл юбилейне. Пирӗн Дагестан тӗп хулинче Махачкалара ӗнтӗ пурӑнать вӑл. Дагестан писательсен союзӗн председателӗ. Вӑл вара каларӗ, вот килсе каларӗ пирӗн патра. Сементер, эсӗ пирӗн ентеш терӗ. Ӗмӗр мар сирӗн ентеше кунта ҫуралнӑ, кунти ман тӑван халӑх кунта. Пирӗн Махачкала хулин пӗр районӗ Сементер ятлӑ, терӗ вӑл каларӗ. Ҫавӑнпа эпир сана, Юра, Сементер тесе хамӑр ентеш тесе шутлатпӑр. Эсӗ пирӗн ҫын, Махачкалана пырсассӑн сана кирек хӑш та йышӑнатпӑр, хӑналатпӑр, терӗ. Ӗлӗк авал та пӑлхарсен Сементер хула пулнӑ. Хула пулнӑ. Сементер хули пулнӑ. Ҫав хули халь вара ӗнтӗ ҫав хула ларнӑ вырӑн, Ваня, кӗрет те Махачкала хулин. Хулине? Ҫавӑнта. Ҫавӑнта. Кумыксам вырнаҫнӑ, кумыксам. Эпӗ хисеплӗ тӑвансем, хаклӑ юлташсем, хӗрачасем, арҫын ачасем кашни кунах сӑвӑсем ҫырап. Хӑй кунта мана ыйтупа ӗҫлеменнирен килнисем. Мӗн ӗҫлетӗн эсӗ? Уйӑхра пӗр сӑвӑ ҫыратни, эрнере пӗр сӑвӑ ҫыратни. Эпӗ кашни кунах сӑвӑ ҫыратӑп. Раиса Максимовна ҫирӗплетме пултарать. Вӑл калать мана, кашни кунах ӑна палан та Вӗҫӗ пулать сан Ир ҫинче тӑватӑ сехетре тӑрать. Ирех тӑратӑп та ман ытла шухӑшсем сапаланса кайнӑ. Шухӑшсем енчен енне сапаланса кайиччен пӗр шухӑшне те пулин тытса поэзие кӗртсе хӑварасчӗ тесе тӑрӑшатӑп. Ҫавӑн пек Сементерӗн поэзийӗ ҫапла пуҫтарӑнса пырать пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Халь ман кӑлармалли япаласем Валерий Николаевич кунта халь Курил, Карил. Валерий Николаевичран каллех ман ыйтас пулать, давай плана кӗнеке издательствин планне, Сементерӗн тепӗр кӗнекелӗх материалсем хатӗр. Писательсен союзӗн правлени председателӗ Лидия Ивановна терӗ мана каларӑм. Хирӗҫ мар терӗм, мана плана кӗртнине терӗм. Ҫавӑнпа та вот Войнова Валя тӑрать, ӑна валли каллех ҫӗнӗ юрӑ ҫырса парас пулать. Валя, кӳлӗмӗ сана ҫӗнӗ юрӑ. Юрий Семенович калама манса кайрӑм. Эп пилӗк ҫул калла юрӑсем ҫырма пуҫларӑм. Театрта 25 ҫул ӗҫленӗ кӗҫӗн тухса кайрӑм. Композитор. Кӗвӗсем ҫырать. Ман Юхма Мишши сӑввипе сакӑр юрӑ, Сарпи сӑввипе виҫӗ юрӑ. Юрату Галина Кемел, Валерий Раштав сӑввисемпе. Ман халь эстрада юррисене юрла пуҫларӑм пилӗк ҫул калла театртан кайнӑ хыҫҫӑн. Вот сиртен ман ҫав тери ыйтма хӑясшӑн мана валли сӑвӑ ҫук-ши тесе юрӑ ҫырма. Юррине те ҫырӑп, хамах юрӑ. Сементер сӑввипеле ҫил юрӑ пулать-сан. Юррине те хамах хамах юрӑ. Юррине кӗтет. Пулать, Валя. Вот Вара эпӗ сире тав тӑватӑп пурне те кунта килнӗшӗн, пухӑннӑшӑн. Ҫак килмесен те пултарнӑ эсир вӗт. Ҫапла кашнинех ӗҫ пур. Хӑйӗн ӗҫӗсем килте, ачасемпеле, выльӑх-чӗрлӗхпе те писен. Анчах та эсир кунта. Эсир паян Константин Иванов ячӗллӗ музей пӳлӗмӗнче тӑратӑр. Константин Васильевич Иванов. Ӗнтӗ ҫамрӑкла вилнӗ вӑл 25 ҫулта. Анчах та чӑваш чунӗ, чӑваш чӗлхи, чӑваш малашлӑхӗ ӑна ҫав тери хытӑ шухӑшлаттарнӑ. Хытӑ шухӑшлаттарнӑ ҫавӑнпа вӑл ҫав Нарспи ятлӑ кӗнекене 17 ҫулта чухне ҫырнӑ. Шутлӑр-ха эсир, мӗнле ӑслӑ сӑмахсем унта. Пӗр сӑввине анчах илсе пӑхсассӑн та пуҫа ҫавӑрса ярать тепӗр енчен йӑлтах мӗнле тарӑн шухӑшсем. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйли ҫук та этемрен, шывсем ҫинче, ҫӗр ҫинче хуҫаланса хуҫа пулса пытӑрать, анчах вӑйлӑ этем те хӑй тӗнчине пӑхӑнать. Укҫапала эрехех пире ӑсран кӑларать. Ҫапла вара тепри укҫа хыҫҫӑн каятпӑр ытла, ҫулелле пӑхса тата пӗр пусран ҫич пус тӑваҫҫӗ, пӗр тенкӗрен вуннӑ тӑваҫҫӗ. Эрехне те сыпкалатпӑр тепӗр чухне виҫерен ытлашши. Ҫав япаласен ҫав ҫиччӗ ача хӑй халь ҫӗр ҫул тултарнӑ хыҫҫӑн та унӑн сӑмахӗсене, унӑн шухӑшӗсене эпир асра тытса ӑна асӑнатпӑр. Ҫав шухӑшсемпе хамӑра хамӑр тивӗҫлӗ тытма тӑрӑшатпӑр. Эпӗ музее тав тӑватӑп. Ирина Вячеславовна хитре хӗрача тесе ӑна ыталатӑп хам ҫумма ӑшшӑн. Юрий Сементерпе, Юрий Семеновичпа эпӗ университетран вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вӗренсе пӗтернӗ ҫултанпах пӗлетпӗр. Наци библиотекинче мероприятисене иксӗмӗр пӗрле ертсе пыраттӑмӑрччӗ, халь те вӑл асра. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫакӑн пек паллӑ, сумлӑ писатель пирӗнпе юнашар пулнишӗн савӑнатӑп. Кӑҫалхи курав ӗнтӗ пирӗн ҫулталӑкӗпех пырӗ. Тӗрлӗ мероприятисем те ирттерме палӑртнӑ. Юрий Сементерпе татах тӗл пулса ирттеретпӗр. Учительсемпе, студентсемпе Ҫапла студентсемпе те тӗл пулса ирттересшӗн-ха. Писательсене пӗрле пуҫтармалла. Ҫамрӑк поэтсене пӗр ҫакӑнта. Сире доклад ӑсталӑх урокӗ обязательно все, Юрий Семенович. Ҫакӑнта ирттерме. Кунта та йӗркелеме пултаратпӑр куравра нумаях мар пулсан. Площадка. Наци библиотекинче пулин. Ну, шухӑшлатпӑр, шухӑшлатпӑр. Мастер-класс тунӑ тумпа. Пурне те пысӑк тав, ҫавӑнпа хамӑрӑн уява вӗҫлетпӗр. Халь фото на память, фото на память. Пур ҫынна ҫавӑн пек ӑҫта ӗҫлет, ҫавӑн пек тӑрӑшса ӗҫлесессӗн эпир чӑнах та патшалӑх пирӗн вӑйлӑ пулмалла. Чӑнах та калатӑп. Вӑл хӑйӗн ӗҫӗпеле. Каждый ҫын хӑйӗн ӗҫӗнче, ӗҫӗнче мӗнле ӗҫлет, Пурте ҫавӑн пек ӗҫлесен, Юрий Семенович пек ӗҫлесессӗн, чӑнах та питӗ вӑйлӑ пулмалла эпир пурте. Мухтав сана. Ну, сире вӑл ҫывӑрма парать ирхине ирех тӑрса ларать терӗр халь паттӑра. Ну, эпир ватӑ ҫынсем пулсассӑн ҫывӑрма юратах пӗр ничего. Чӑрмантармастпӑр пӗр-пӗрне. Мӗн сунатӑр, Юрий Семеновича? Раиса Максимовна, мӗн суннӑ пултӑр? Ну, самое главное, сывлӑх пултӑр. Чӑнах та, эп пуҫна кӑштах хӗрхенӗ-ха те. Мӗншӗн тесессӗн вӑл маншӑн канни тет, удовольствие тет. Удовольствие анчах мар-ха, пуҫах ӗҫлет вӗт-ха вӑл. Питӗ лайӑх сӑвӑ ҫуралчӗ. Пуҫ ӗҫлет, а пуҫ ӗҫлет те, значит, ывӑнать вӗт-ха вӑл все же вӑл. Ҫавӑнпа канлӗх кӑштах кирлӗ сана тесе калатӑп тепӗр чух. Ах, мӗнле пӑшӑрханать вӑл сирӗншӗн юрисемет. Вот чӑн-чӑн мӑшӑра эп. Эпӗ шутлатӑп, енчен те лайӑх сӑвӑ ҫуралчӗ пулсассӑн поэт пуҫӗнче, вӑл ҫапа ҫыраканӗшӗн чӑрмав мар. Ҫук паллах. Чир мар. Лайӑх, лайӑх. Ҫырӑнчӑр, ҫуралччӑр. Пирӗншӗн ӗнтӗ, вӑл сирӗншӗн пӑшӑрханать. Унта каламалла, Раиса Алексеевна пулмасан ҫав пек сӑвӑсем чун ҫуралмаҫҫӗ вӗсем. Тем те ҫав. Вӑл юнашар. Ӑна хӑй калатӑр ба. Вӑл юнашар, ҫавӑнпа та калать уншӑн вӑл. Хӑй калать. Раиса Максимовна ӗҫе пӗр кӑна. Раиса Максимовна, тавтапуҫ сире. Раиса Максимовна! За нашу любимую. Два коротких, один протяжный гибких. Ура! Ура! Тавтапуҫ, тавтапуҫ сире. Чӑвашла пур вӑл. Эсир пур.